Kw'igenekerezo rya 12 Rusama uno mwaka, icegera ca mbere c'umukuru w'inama nkenguzamateka, nyakubahwa Denise Ndadaye, yararongoye inama aho abakenguzamateka bari baramutse bemeza impinyanyuro zizwe n'umugwi ugizwe na bamwe mu bashingamateka n'abakenguzamateka ku bijanye n'integuro y'ibwirizwa ryunganira ibwirizwa shingiro rihindura itegeko nimero 1-04 ryo kuwa 20 Ruhuhuma umwaka w'2017 rishinga imirimo y'urwego rwo kwivuna abansi rw'Uburundi, ingene rutunganijwe, abarugize, inyigisho, ibisabwa mu kuba muri urwo rwego n'ingene rukora. Uwo mugwi ukaba washinzwe hisunzwe uko ibwirizwa shingiro rya Repubulika y'Uburundi ribitegekanya mu ngingo yaryo y'196 agace ka 6 k'indwi n'ak'umunani, inyuma yaho hari ibitari vyahurijweko n'abagize inama nshingamateka na nkenguzamateka. Ivyo navyo bikaba bijanye n'impinyanyuro zashikirijwe n'abakenguzamateka mu nama yabo yo kw'igenekerezo rya 26 Ndamukiza uno mwaka, aho biga bakongera bakemeza iyo nteguro y'ibwirizwa. Abakenguzamateka bamaze kwihweza ivy'umugwi wize iyo mpinyanyuro washitseko, bakaba baciye bazemeza.